Ya nyadi ke terubah tu aku baka selama meri tabi meri basa ngagai semua kita ke mendingka cherita Temawai Tampun Juah kitai ke sekali tu. Nyadi tu kitai nyau datai ba tusun ti ke empat. Dulu agi ari tu kita udah ninga ke cherita tu ke alai orang ke diau begulai sejalai suba ba menua ke dikumbai Tampun Juah tu tadi beserara enggau pangan diri. Nyadi maya ke beserara ari Temawai Tampun Juah tu kelia. Iya nya keterubah iya nya keterubah bala ke beserara enggau pangan diri dia deh sengalang burung tu tadi pindah ngagai menua ke dikumbai Tansang Kenyalang. Ari Tansang Kenyalang sida sengala burung tu pindah baru ngagai Tuchong ba Sanjung Sinjang Tatai Redai Isang. Din menua tu dikebung langit din. Nyadi iya ke pindah kin tadi nya naban ka gerempung Balang Begeman. Udah nya Pulang Gana pindah ke Rantau Rarau Temiang Munggu Gulu Sengkenyang Nanga Temaga Gelang naban ke leka sesangga tanam. Nyadi ngelai seruai Tutong pindah ke Gelong Batu Nakong naban ke Siong raban Peputan. Nya alai orang di Gelong tu tadi lebih agi Tutong empu. Iya tu endang orang ke landik endar ngambuh. Nyadi ku jerita orang kelia, enti orang ka ngambuh lebih agi orang nya ka nguna senyata kena bebunuh kena ngayau dia sida iya ngangau ka tutung ngambuh ke sida iya. Laban perengka ke dikena ngambuh tu tadi lebuh uhh tutung enggau ngelai tu ke beserara enggau sida tadi perengka nya dibai seduai ngagai Gelong. Batu Nakung nyingit nyingung nyandar nerabang. Nyadi Ribai pindah ke tasik besai naban ka pengembai ubat jedian. Apai Sabit Bekait pindah ke langit mit naban ke rarit baku Beketan. Raja Tanduk pindah ngagai Teluk Ai Nyuruk Keruak Semalam, naban ke Gulung Buk tauka Penunduk madam ke Seruan. Udah nya Anam Mara tadi pindah ke Tasik Rerema naban ke Menaga Tajau Pelawan. Lalu ini Manang Menji nyadi iya tu mega dikumbai ini Andan. Pindah ke langit siti naban ke batu enda kudi ngelasi ai pemalit tegalan. Ini mana chelung pindah tisi langit gadung naban kelupung kulit enteli buban. Gemuring gading pindah ke tinting rinding penawan naban ke taring uting Lunchik juring tau ke penyelinting pengerurus tikam. Nyadi jemuring gading tu nya ka apai keling iya tu tadi siti agi nama iya nya Chiang Selawang sama ga sama apai keling sama nama nya. Keba ba leka main kitai Iban pemindah sida tu kelia disebut orang munyi tu. Apai meni mindah ke dalam ai naban kawi batan dandung. Mai penyau perau galung. Apai ribai pindah ke tasik besai linang leldung. Naban ke senuar kapal lambung. Apai sabit bekait pindah tisi langit naban ke unggit marik gadung. Mai ruit penawan busung. Apai endu segadu pindah tisi langit radu naban ke tabu ubung gulung kena nekang selukung pintu remang. Nyadi apai pandak segatak tu tadi iya nya pindah ke samak begayak bungai bungkang naban ke batu uhh lemetak tau kena kayau anak lepak menua orang. Lalu Apai Rengan pindah ke Selayan Rinyan tepan kaban Bangau Labang. Naban ke batu ikan ulih nyamah dikerangan Sandau Miang. Apai Punga pindah ke Merawak lama munyi ke berimba Bong Nebang. Naban ke batu pama ke deduga duduk ngerawang. Apai Keling pindah ke Ngeliding Kuning Keching Geganang. Naban ke penyelinting ke bekaling nyangking betunjuk jari butang. Lalu Apai Laja, iya tadi lalu pindah ngagai menua ke dikumbai Ubi Ara ke Reruya Ruyak Ditebang. Naban ke sentika guna rajut penyerang. Apai Pau pindah Ka merau batu besalin ulu sikup bengkang. Naban ke perugu pun sengkenyang. Lalu apai Tutung pindah ke gelung batu besundang. Naban ka peputan betung nyaris rengung kena ngeluluh ke rantung besi semang. Nyu mulai ngagai ke disebut aku nyin tadi tu nya alai kebuah Tutung tu tadi iya nya. Raja pengambuh reti iya nya lebuh tai perengka kereban ke kena ngambuh nya tadi semua ditaban kapai iya lalu nya meh ke dipenggi sida iya pesaka lama sida iya. Ba penyerara keterubah tu tadi ti nyadi di Temawai Bejuah keti Iban agi begulai ngurap panggau maya nya, ku jerita. Ari Temawai Bejuah tu meh Iban ngurap panggau tu pamar nyuna begulai enggau pangan diri agi laban nyuna tan begulai enggau Bungai Nuing. Nyadi pun jerita penyerara kiti Iban ngurap panggau keterubah iya, iya nya uhh ba version satu dah. Baka tu ku nya. Nyau pengelama ke diau di Temawai Bejuah tadi Gemuring Gading Apai Keling tu tadi. Parai tuai laban selalu dipekung penyakit pedis perut. Jalai dikena bebasa ke pemati iya ulit diletak sida iya tiga taun. Maya ke ngulit betambit enggau langit bekenang melintang bukit tu semua utai idup endang enda dasuh memunyi enda dasuh ragak enda dasuh engkeretik semua. Enti manuk mengkukuk manuk sayat enti babi meruyuk babi bunuh. Anak mit enda dasuh inggar lalu utai idup bukai ti bisi nedinga richah terus dibunuh kala nya. Nya ga penerit adat orang tu kelia lebuh sida iya ngulitka jemuring gading tu tadi. Nyadi aku ditu nyu ngenang cherita tu ke alai orang madahka jemuring gading tu mati di menua kitai di baruh tu dah ti nitihka tu tadi. Iya nyeparai tuai. Bisi kita ke tuai-tuai nemu lebih agi kita ke lemambang. Dini alai pendam Jemuring Gading neh. Bisi pansa ke jerita nya kita. Laban cherita temawai uhh Tabu Juah tu tadi dah. Iya nadai ngenang uhh endur orang engkah ke. Bangkai mensia ke parai lebuh maya nya. Tak semina madahka kitai Iban tu kelia begulai enggau bala sida tu, begulai enggau chukup bansa munyi ke udah disebut aku ngagai kitai nya tadi. Tang ti lebuh sida iya parai baka Jemuring Gading tu tadi engka bala ba nya kantu ke kini engka nya iya nya enda temu endur numbak ke iya. Tau ke iya nya tadi tak parai lesap kini. Nya ge iya tang ti kita nemu cherita nya manah endar neh. Au tau endar nya endur kitai nya tadi uhh nemuai ngusung iya kitai ka meda bekeni ko menua tanah pendam Jemuring Gading tu. Ya. Kira ke nyau aku tu nya lekat mimit ditu dulu laban enggai nyadi tak ditinggal kitai pia tu dah. Iya ga ba jerita tu iya madah uhh orang madah ke iya mati da baruh hari tu ukai parai uhh din da menua sida iya ngagai menua baru sida da Panggau Libau. Nyadi sekali kenu ku jerita nyau ngenang udah ke parai Jemuring Gading tu tadi. Batang Kepuas kena bah besai. Tiga hari tiga malam ai seruran rauh-rauh mangka ke tebing Batang Kepuas. Tanda entung tu Bungai Nuing ninga nya tadi ringat endar iya. Maya nya sidai agi ngulit ngulit ke Jemuring Gading tu tadi. Iya ga ti kitai ninga tadi utai enda tau raga enda tau munyi nitih ka atur sida iya. Bunga Nuing tu nya sigi bejalai ka atur nya terit lah. Dia iya berunding engka nya pedis ati dia dia ka nekat Batang Kepuas awak ke nadai agi berauh munyi nya pia ku iya. Iya lalu pelanda kenu iya ngagai Bukit Semelawi. Datai din, iya lalu mungga pah Bukit Semelawi sereta lalu desan dia deka dikena iya nekat Batang Kepuas. Nyadi ba rentu jalai iya lebuh iya ngesan bukit nya tadi, dia dia tak puruk dia Bungai Nuing tu tadi ba Danau Sepandan lalu enda ulih ngangkatka diri. Pama ga pengering bengen uyang neh tang lebuh ke terap puruk ke nya enda agi ulih angkat laban bukit semelawi nya engka nya ba bau desan iya dia. Nyadi pah bukit semelawi ke desan iya nya tadi tak lalu patah dua lumpung tanah ke ari belakang iya lalu lebuh dia ke lalu nyadi Pulau Sepandan. Pulau Sepandan tu agi meruan ba tengah danau nya nyentuk ke sehari tu. Nyadi lumpung tanah mua ari mua iya tak lalu deh tempan lung kia nya tadi endur iya mabut diri ari danau nya sereta lalu terengkah di tebing Batang Kepuas. Nyadi lumpung tanah tu tadi lalu nyadi Bukit Kelam. Haa. Enda jauh ari Sintang lah enti kitai kin bala kami suba bisi ga datai kin ngerembus kediri ngagai Bukit Kelam. Ba tisi Bukit Kelam nya tadi mua ari sepiak nyin dia kitai meda uhh menua nya dia chukup dijaga orang endur orang ngaga tempat alai besembiang. Uhh ka dikumbai ba jaku orang putih ati ku nya. Grutos, asai ke munyi nya asai ti aku. Lalu dia kitai tadi ulih meda tempat nya uhh endur orang besembiang ngena chara besai lebih agi uhh bisi uhh statue gambar batu uhh Mary dalam gua dia. Lalu dia bisi penuduk ke endur kitai tau duduk. Kali ke nuan besembiang tauka nama kini pengawa ne berandau enggau pangan diri dia lalu menua nya likun da likun sereta beresi laban nya di anu orang di chukup di peresi orang. Lalu nya tadi kaki Bukit Kelam nya. Bukit Kelam tu enti kitai mansang Ari Sintang mansang kin ngena ngena kerita. Da peda kitai bedau kitai datai din iya sigi udah nampak kitai ngena kerita. Dia kitai meda enda nemu mata mayuh lah. Aku enda ke sempat nanya bala ke enggau kin suba bala kami mayuh ke baka ukai beberapa buah kerita. Dia iya ba mata aku lebuh aku mening merening ngagai Bukit Kelam tu tadi. Bukit Kelam tu iya enda enda tan tuchung baka bukit bukai iya. Nyau ka baka kitai ke meda gaya. Nama tu tadi uhh laban ba baruh iya nya emperan. Pia nya lalu iya tu tadi dipeda kitai ba nyuka baka sesengkalan ukai ga iya baka batang-batang ke udah dipunga orang. Nyuka ke nya iya nya mih tadi laban ari cherita iya iya tu tadi pah tanah iya ke muak ari uhh mua Bunga Nuing tu tadi nya ke labuh lekat nyadi Bukit Kelam tu tadi. Nyadi iya ke ari belakang tadi nya ke retekau ke iya. Nya ku cherita Bukit Kelam tu dah. Tau tau dabas endar nya kian ke kitai laban uhh seraya ke kitai lalu uhh besembiang beniat ba sentang tempat uhh alai besembiang nya tadi. Nyadi udah nya tadi nyau ngenang ngagai cherita tu. Bungai Nuyang balat agi ringat nya laban enda mujur nekat Batang Kepuas nya tadi. Iya lalu pulai ke rumah. Datai di rumah, ati iya majak ringat meda sida nembiak kelalu manchal sereta enda alah rara apai indai sida iya. Lebuh sida nembiak tu mandi sertai enggau Bungai Nuing, dia deh sida tadi nyu betikau ngena tanah. Kitai nemu sida nembiak tu nya uti orang lah nya lebih agi sida ke manchal. Nya ke enggai dipeda iya. Iya kena tetat ke pemalat ti kau pangan diri nyuruh rauh nyabak sida nya tadi. Sida iya lalu dirara Bunga Nuing. Tang majak ga bala nembiak tu tadi baka kena nemu jaku rara iya udah ga iya sigi mangah. Rara enda ulih rara, rara enda ulih rara. Tak pedis mati Bunga Nuing. Dia iya lalu matak wi sega enggau duri-duri. Ngena wi nya tadi iya lalu merekas sida ke mit nya lalu gerendam iya ba lubok ulak jarah. Udah sida nya luput magang nya baru Bungai Nuing ngangau ke sida iya. Udah tembu iya nya tadi muka perekas anak mit nya tadi Iya lalu madahka apai indai bala nembiak ke luput nya tadi ngasuh sida iya ngidupka anak sida iya lalu ngambi anak sida iya pulai. Ulah Bungai Nuing tu. Ya. Nya alai ketegal kena tan ngetatka pengasar Bungai Nuing tu tadi, rumah sida kelia lalu pechah dua. Sestak agi nitihka Keling lalu sestak da nya pindah nitihka Buntak. Bisi ke orang ngumbai iya Bundak, Buntak tu tadi. Semua sida kena tan napi pengasar Bungai Nuing tu tadi milih Nitih ke Bundak tauka Buntak tu tadi semua sida nya. Sida ke milih nitih ke Keling nya tadi lalu nyadi orang Panggau lalu sida ke milih nitih ke Buntak nya tadi nya ke nyadi kiti Iban. Ya. Nya alai ba cherita tuai kiti Iban kelia Bundak tauka Buntak tu mah ngirit kitai Angkat pindah ari menua Kampung Juah udah kitai ka beserara enggau sida Keling tu tadi ketegal ari ulah Bungai Nuing nya. Bala ke nitihka buntak tu lalu pindah ngagai emperan besai di kaki Bukit Kedempai. Bukit Kedempai tu jauh ari Batang Kepuas laban nyau ngalihka sepiak ngagai menua kitai kitu. Iya nya kira pejalai sejam meh ari garis entara menua kitai sepiak tu. Keling matak bala iya pindah ke langit nengah tatai Bukit Kedempai. Kenu ku jerita, Bukit Kedempai tu kelia tinggi bukit nya tinggi amat deh. Iya nya kira iya sekayu suar. Sengkuar ungkup kitai deh tadi. Bedau nuntung da langit din tuchung iya. Enda jauh nya. Jaku kitai diatu deh ti dikejuk ke atas ulih meh nya. Empa penyemak tuchung bukit nya nuntung ba kebung langit din. Tiga hari tiga malam sida iya niki Bukit Kedempai baru sida iya nuntung di tuchung bukit. Dia di Bungai Nuing tu tadi datai ba tuchung bukit. Tak lalu. Chabut iya perawan sekayu. Nya alai ngena nya iya alu niki dulu lalu nanchang ke tali dikena sida iya niki ke atas kin. Udah sida iya datai di langit magang, tali nya tadi lalu dibatak Bungai Nuing awak ke orang bukai enda ulih nemuai ngagai sida ke langit kin. Menua baru sida iya tu nya meh ke dikumbai orang nya tadi Panggau Libau. Menua Panggau Libau tu begitang nengan ari entara dunya kitai tu enggau menua di langit din. Dia endur iya ke orang mayuh orang enda sigi nyebut iya baka nya dah. Nyengala di langit din enda enda ga iya di dunya tu enda enda ga iya. Tak reti nya tadi tak kati orang begitang meh nya. Nya alai iya tu tadi pedis tegiga kitai. Engka nya laban iya laban iya ke tayun-tayun engka nya te nemu mindah kitu mega iya nya kini au. Pagi siti Keling nurun ke baruh mai buntak ngabas temawai sida iya. Datai seduai iya din, peda seduai iya pentik penanya sida ba tangga muak ari uli enggau ari ulu enggau ari ili deh nyu nyadi batu. Batu tu disebut sida ketuai guna bandir. Nya nama iya. Nyau nyadi pengaruh meh nya. Au. Udah nya Keling lalu bejaku enggau Buntak. Unggal. Nyadi aku tu enggai enda nyebut tu ngagai diri unggal buntak. Awak ke kena ngelai kitai udah beserara dah. Aku nanam bawang sepun tu ba entara bilik tua. Enti iya bebuah ila, iya kelabuh muak kili nya enggi kita lalu iya kelabuh muak kulu nya enggi kami. Anang berebut kitai laban tu udah chukup bagi. Udah chakup udah chukup kedua entara kitai enggau kita, pia ko Keling. Kenu ku jerita muak kulu nya uhh buah embawang tu amat nama iya tadi bebagi dua. Bebagi dua nya. Iya kelabuh muak kulu nya manis. Tunga Gubernur Panggau nya tadi. Tang deka ngasuh pedis perut, ngasuh chirit meh nya enti dempa. Iya kelabuh uhh Kemang Kiling nya tadi nya masam tang nadai ngawa enti dempa kitai. Nya nging kitai nama kebuah Keling ngaga nya baka nya neh enda nemu kitai. Ya nya alai uhh bala mayuh aku ngetu ditu dulu ba tusun jerita Tampun Juah kitai tu au leka ke ditu meh awak kitai udah tu ninga uhh nama kebuah buah bawang tau baka nya kini engka nya udah disumpah Keling baka nya. Iya kelabuh ngagai menua sida iya manis dempa tang bengasuh pedih pedih nama nya tadi pedih perut ngasuh chirit. Ti nempa. Tang kelabuh ke tunga agi menua kitai tunga kili nya masam. Tang enda ngawa. Iya enda ngachau kitai. Ok aaa bakih kaban belayan semua kita ke ninga tu nya kitai beserara ditu dulu meh kitai baka orang ke beserara ba kampung juah meh au beserara tang meh kitai begulai baru udah tu neh anang ninga ke temawai kitai tu ok. Mupuk dulu aku. Bye bye.